Dieu, que Palestrina, dans l'homme et dans les choses, dut entendre de voix joyeuses et moroses. Comme on sent qu'à cet âge où notre cœur sourit, où lui déjà pensait, il a dans son esprit emporté, comme un fleuve à l'onde fugitive, tout ce que lui jetait la nuée ou la rive. Comme il se promenait, tout enfant, tout pensif, dans les champs et, dès l'aube, au fond du bois massif, et près du précipice, épouvante des mers, tour à tour noyé d'ombre, ébloui de chimères, comme il ouvrait son âme alors que le printemps trempe la berge en fleurs dans l'eau d'éclair étang, que le lierre remonte aux branches favorites, que l'herbe aux boutons d'or mêle les marguerites. À cette heure indécise où le jour va mourir, où tout s'endort, le cœur oubliant de souffrir, les oiseaux de chanter et les troupeaux de paître, que de fois sous ses yeux un chariot champêtre, groupe et vivant de bruit, de chevaux et de voix, a gravi sur le flanc du coteau dans les bois, quelques routes creusées entre les ocres jaunes, tandis que, près d'une eau qui fuyait sous les aulnes, il écoutait gémir dans les brumes du soir une cloche enrouée au fond d'un vallon noir. Que de fois, épiant la rumeur des chaumières, le brin d'herbe moqueur qui siffle entre deux pierres, les cris plaintifs du soc gémissant et traîné, le nez qui jase au fond du cloître ruiné, d'où l'ombre se répand sur les tombes des moines, le chant doré par l'aube où causent les avoines, qui pour nous voir passer, ainsi qu'un peuple heureux, se penche en tumulte au bord du chemin creux. L'abeille qui gaiement chante et parle à la rose, parmi tous ces objets dont l'être se compose, que de fois il rêva, scrutateur ténébreux, cherchant à s'expliquer ce qu'ils disaient entre eux. Mais chaque soir, après ces longues promenades, laissant sous les balcons rire les sérénades, quand il s'en revenait content, grave et muet, quelque chose de plus dans son cœur muet. Mouche, il avait son miel, arbuste, sa rosée, il en vint par degrés à ce qu'en sa pensée, tout vécu, saint travail que les poètes font. Dans sa tête, pareil à l'univers profond, l'air courait, les oiseaux chantaient, la flamme et l'onde se courbaient, la moisson dorait la terre blonde. Et les toits et les monts et l'ombre qui descend se mêlaient, et le soir venait, sombre et chassant la brute vers son antre et l'homme vers son gîte. Et les hautes failles qu'un vent du ciel agite, joyeuses de renaître au départ des hivers, secouaient follement leur grand panache vert. C'est ainsi qu'esprit, forme, ombre, lumière et flamme, l'urne du monde entier, s'épancha dans son âme.